Good to be in guys. Fáilte over Martin. It's just Fiacail. Tá samúil sé lú galore. Tá mis chun raid Fiacail. Tá mé chun beagán in den fiction agus tá mé chun beagán in den fallaireacht atá gceist leis an Feola agus an targaíocht Feola atá anseo in Éirinn sa látá nniu ann. Agus beagán in bhhailm just beagán in focail scur chuir faoin na tochaí. Sé sin an rud atá osar gór amach ó thaobh an chóras Feola tá agan. So ar dúspáire ó thaobh Fiacail de. Tá 8 milliún beigh in Éirinn. Okay? Sin a bhád níos mú ná na daoine tá sa tír. Tá 6 milliún cín de chéire agus thar timpeall ar milliún go le muic agan. Deirhin an na figurí sin go bhfuil mid ó thaobh sicíní de sa lehéad is stoch bhfuil mid thar timpeall ar 5 milliún aon lethe. Okay, na tá faibanna buintach le sin, tá faibanna ó thaobh an dlú, an brú atá na hanmhethe sin, an méid spás atá acu, agus an fodar a thugtar dóibh le nithe. Fiacail go bháin eile, just an taobh sin de bheasfá os rud ag bhfuil an aird sin ann gombeach alán airgid béidir thar timpeall. Agus an mean income fearmóireacht atá agan sa tír seo ná €56,000 an ein blian. So €56,000. Sin an sais man income audis. Na cínta dearf tá fearmóirí agus tuileann siad níos mór agan ná sin ach tá fearmóirí eile bhád níos lú freisin. Sin Fiacail eile beidir go chóirún bheith smaoinemhar agus muid i cinach. Deirtar gur tír aspórtáil sin agus déanann siad a lán faoi sin gur dhéanamid €10 billiún a aspórtáil ó thaobh an bíide. Ach déanamid 5 billiún a importáil ag an am céine. So caithmid bheith smaoinemh just conaí sin amach. Is stoch an rud a suntasaí agus an Fiacail is táhachtaí ná go bhfuil íslú price suntasach tagtha ar Feola go háirithe ach bí commónta ngach cinál bí tá sé bhhad níos saoire níos nó mar a bhíoch agus nílim sé leart faoi 100 bliain ó hin tá leart faoi beidir 20 nó 30 bliain ó hin. Agus bhhailm just sampla beag a thuirtaí faoi seo. Cearna 5 bliain ó hin bhí mise gnóthach le mucha orgánacha agus bhíidir déir. Agus chuir san ceist ar maithir san am sin. Well, cadar a sibh sa tuairt amach do mucha sna dahadaí. So le linn an dar cogad damda. Agus ní hégur mé smaoinemh faoi mucha orgánacha ach siad a bhí gceist ná nach raibh aon bia nó nach raibh aon fodar de anmhethe á importáil le linn an cogad, cos ní raibh aon rud á importáil agus le linn an cogad mór le rá. Siad a riaigh siad ná 3 in muc 10 gloch machen. So sa lá tá nniu an má tá mis géire mucha chinach bíonn siad thar timpeall ar machchan céine, so tá tú leart faoi 60 go 65 kilogram machchan. Bhí siad san na tuairt 3 in aig an muc. 3 conna sé sin a chorramú amach sa lá tá nniu ann. Siad a bhí gceist le 3 ná lón caiiciise do dhuine. So, bheith ort do le gobar a bheith caiiciis ons go bhéad fá muc amháin a chinach. Is féidir lumsa an muc ceann céine, nó muc ní an muc céine ar nói ach muc den machchan céine. Is féidir lumsa muc den machchan céine chinach a gur beidir 150 go dtí €130. So caithmid just smaoinemh ar sin a gur second amháin. So tá an luach don tanmhí sin ag íslú an tamar fad. Ach ó caiiciis go dtí lá go le, tá sé sin just do chreite, agus caithmid is smaoinemh seachas an ceist a chur céim fág bhfuil orgánach có déir ba chóir dúine an ceist a chur bonós cion agus ará céim fág go bhfuil an conventional agus tá is facalíntach é sin cos tugtar le fis le conventional go raibh daoine a dhéanamh an tamar fad tás an chun an éarna rá an slí an dhearna do cheanmháthair rudaí sin an bailach ar déanana é ar convention seachas tá gceistniu. Bháil am leart faoi fiction agus an fiction atá gceist ó thaobh an chóras Feola de go háirithe ná. Tá policy agan ar fad, níos agan múlas a goibh sé faoi seo, ach tá policy agan ar fad ar siomh an Ryan Talabhíocht Foodwise 2025. Agus sé tá gceist ná go bhfuil idir gur méadú 85 fáin géad
don targaíocht omláin talmhaíocht sa tír seo a chur bhaim faoin bliain 25. So tá mí leart sa láthainniu an faoi 8 milliún beigh, I 25 be mí leart faoi 5 milliún beigh. Now, Fadas cuimhin lumse tríno ceir bhbliain ó hen, níor dóhann fodar sa tír seo don 8 milliún a bhí agan, agus fhíorinn importáil agus importáil éigeandála bhí a gceist le linan gíomhre agus bhí mar a cinachtaí agus silage agus a lehéad mar sin ón rank agus ón ratain. Tá rud eile agus ní abhalaí mé so níl na hifrecha seo am go dain ach tá ceist eile agus is ceist Harbh tábhachtach é faoin na asdúcháin atá a gceist go háirithe le cothigh beithíigh. sé sin mítain atá acu agus ní héige scoúlann siad breim tarlíonn sé sin ar freisin ach tún chud is mó den am se a tharlíonn ná agus iad ní leithna ar an ghilgar seo ach nuair hagann an cod ar ais chucu is é sin an tám a scoúil for an mítain den chud is mó. Agus fémarúirt mé tá sé gceist agan é seo beag nach bhéadú fé 85 fan céad. Bina asúcháin ag ardú faoin méid céanna ach chun an Éirinn rá tá agan sa láthain nniu ann nach mé míad an an na emissions targets atá ein a thorú agus tá brunam béisiid sáirithe agan sin an rud ní bheith míad an an iad a chumad faoi bhun na targets atá ein. So tá an fiction sin an freisin ghfuil rudaí iontach fémar atá sa láthain nniu ann agus bheith sé tá dul réile sin na todhchaí. Níl sam conas in dhéanfar an cairnóg sin ina thiorcail ach de réir dalramh tá sé go léir ag an Ryan Talabíocht. Tá acu conas í anamid seo. Darfa. Cúpla focail faoin feallaireacht. Now, tá sé gacha aine tócha bhfuil sé gacha aine beidir nachhfuil ag na daine níos óigean seo ach bhí bintí fisartha beostach agan sa tír seo sna hochtodaí. Bhí feol capal a tharla gan ó 3 bliain ó hen a ríis, ribh sin a rábhíle sa hocht, bhí dioxins sa tír. So tá an feibanna agan ach níl mid a gur leirt fuathe. Agus ní dólam go sin onric chun an Éirinn rá, agus ní dólam go garóis sé sin luin, ní dólam go garóis sé sin luin a dul rá amachchas seo. Agus tócha an feall is mó darlam féin ná an tuisce. Cos Curtha isce isteach a chuile háirt atá ein ó heh bíide ach go háirithe an feol. Mar is rud an luach for éon feol. Cé go bhfuil price an ísileir tá luach buintach leis. Tá sé deacar é a chothú. Tá sé bhhad níos éasca boló go rán a chur amard ná mar tá sé spóla feol a chur amard. Tá bhhad níos mó input a gceist le feol agus le targaíocht feol. So tuigim cén fág go bhfuil daoine gur isce chur isteach an ach just bhhaile mé seo a chur os for góir amach, right? Bhí me féin ar lá an simú le teagasc I mai lá clia agus iad ag muoine speciality curing doing. Agus séir de bhí a gceist acu ná agus just ligdas na hifrach seo tiitmar for a second. Go mbeadh yield céad seasca fáin géad agat. So nílas agam go dtíreach conasaí ó tú céad seasca fáin géad de aon rud. Yeah. Díreach é, tosín tú le 10 kilo machchan muiceol agus críochnín tú suas le 6 kilo 10 líomhás. Okay? Now, imothuaim se is feallaireacht atá a gceist. Tá tú díal rud amháin ará gur Feola ach an áíire is isce tá ann. Na Curtha an tuisceisteach má dhéanann tú bhá churantas a feol tá cúpla sais protein, tá protein sarcoplasm agus cean eile myofibrillary agus má cuimlinn tú le chéile le beag an insalaníad suas siad isteach isce. Now ní aon rud nua é sin, okay? Ach úsáidan siad an phosphate agus a lehéad mar sin sa látáinniu an onas gur féidir le an céad seachtú fan céad seo ar céad seasca bronarm céad seasca ní le arach céad seasca an céad seasca fan céad seo áil. Na má smuoiní muidna ar sin tá míad na tuairteach a bhád an nómarcha airgid don rud a aimimiid a rais. Darlam féin nuair a tharlíonn rudaí ar an scála ina táisiad a tarlú go háirithe sa tionscal Feola is
organised crime atá a gceist. Má tá daoine ag dul amach ar amálach agus tá ar a ggéire seaca fáin géad isce a chur isteach I do bhí gan a rá leat. Sí sin an rud, dámar a sé ar an lipéad, seaca fáin géad sé an eisce mar tá seaca fáin géad isce ann. Dámar rud ag raibh an Éirinn ann beidir go meach meán eile agan, ach níl sé sin ar an lipéad os an choramach. So, just más féidirlim, just le dul arás, tá bhád normacha bethe gáin, tá bhád an normacha mucha agus éonlathe agus a lehéad mar sin ní féidirlinn iad a chothú sa lá atá nniu ann, agus darlam féin chun an Éirinn rá más mínim mid ar seo dul amach na todhchaí, ní bheith seansar bethe agam má tá mid a leart faoi méadú 8 fáin géad den targaíocht omláin. So más féidir libh agus sibh ceannach bia. Más féidir libh just a bheith smaoineh ar cad go dtíoch atá ann, cad go dtíoch atá a cheannacham, agus cad iad na buntáistí is na míbhuntáistí. Tá agan ar fad go bhfuil sé béidir níos saoire gur féidir le dul isteach olmharga agus béidir go leor ceire fillets ó sicíní agur €1 na rud a cinn mar sin. Ach just smaoineh ar agur second, cad a tharla an chud eile den sicín, agus céibhéad isce atá sa sicín go bhfuilm se cheannach ar price go éis lei sin. Gur míle mágaí.